إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الإيمان باليوم الآخر أصل من أصول الإيمان الستة التي لا يكون العبد مؤمنا إلا بها. واليوم الآخر هو يوم القيامة، وهو يوم الحساب، هو يوم الذي يبعث الله الناس فيه من قبورهم ليحاسبهم ويجازيهم على أعمالهم التي عملوها في حياتهم الدنيا. Лераме бусалба нах, АллахӀ Делах кхерарца васет ду-кх сан шуьга уггар хьалха сайга дарца. واعلموا, шуна дӀахоийла, вайна массарна дӀахоийла, أن الإيمان باليوم الآخر أصل من أصول الإيمان الستة. Ийман ялх бӀогӀамах цхьа бӀогӀам бу шуна къематденах стаг тешаш хилар. التي لا يكون العبد مؤمنا إلا بها. Къематденах стаг тешаш ца хилча, бусалба хир воцуш болуш болу бӀогӀам бу шуна иза. وهو يوم القيامة, къематде ду шуна иза. وهو يوم الحساب, иза бекхам бийр болуш де ду шуна, АллахӀ Дала хьесап дийр долуш де ду шуна иза. وهو اليوم الذي يبعث الله الناس فيه من قبورهم. Вай дерриге деллачул тӀаьхьа, оцу кеш чохь, каш чохь мел хилларг, ша мел велларг Дала денвийр волуш долу де ду шуна иза. АллахӀ Дала вай хӀунда дийр долуш долу денна хаьий шуна? ليحاسبهم ويجازيهم, хьесап дар дуьхьа, бекхам бар дуьхьа, على أعمالهم, цара йина хилла йолуш йолчу Ӏамалш тӀехь, التي عملوها في حياتهم الدنيا, хӀокху дуьнен тӀехь вай еш йолу Ӏамал юй, тахана вай диканиг йойла, я вониг йойла, муьлхха вай еш йолчу Ӏамал тӀехь АллахӀ Дела سبحانه وتعالى, валлахӀи, бекхам бийр болуш ма ву вайна. ХӀоранна хаа ма деза вайна иза. Нагахь санна вай цунах тешаш дацахь, вай иман диллина ма дац. Вай хӀораммо еш йолу Ӏамал, вай еш йолу Ӏамал диканиг хила иза, вониг хила иза, дикачун дуьхьал дикачу агӀор АллахӀ Дала бекхам бийр болуш бу шуна, вониг хила иза, воначун дуьхьал АллахӀ Дала бекхам бийр болуш бу шуна. Цундела оцу къематденах тешаш долу дела ду шуна вай бусалба нах. Оцу къематденах тешар вай дегнаш чохь сацийна дела ма ду вай бусалба нах, цундела ма ду вай муъмининаш. Цундела ма аьлла, عليه الصلاة والسلام, ийман ялх бӀогӀам бу шуна, ялх рукн ю шуна. Ийман бохург хӀун ду? Делах тешар, къематденах тешар. Оцу юкъадогӀуш ду шуна оцу ялханнах цхьаъ ду шуна къематденах тешар, хьалеме бусалба нах. И къематде АллахӀ Дала вайна бекхам бийр болуш де ма ду иза. И хаа ма деза вайна, хӀора бусалба стагана, со бусалба ву аьллачул тӀаьхьа, вайна массарна а довза дезаш дерг и цхьаъ ма дара. Вайна массарна а хаа дезаш дерг и цхьаъ ма дара. Ас деш долу вониг, ас деш долу намима, ас деш долу гӀийбат, ас деш долу даккхий къинош, кабаирш, суна бекхам хир бу-кх цу дийнахь, аьлла, цу дийнах вай теша а тешна, цу дийнах вай теша ма-деззара тешча, дийр дарий техьа вай вониг цхьамме? Цундела, лераме бусалба нах, тахана само йийр ю вай доккхачу денца. Тахана само йийр ю вай хӀоранна а оцу доккхачу денца, оцу бекхам беш долчу денца. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, хьикмат ду шуна. والحكمة في وزن الأعمال. Вай хӀоранна а хаа дезаш цхьа хӀума ду-кх тахана. Къематде хӀоттийна, оцу къематдийнахь вай йина йолуш йолу дика Ӏамал, вон Ӏамал юстур йолуш ю шуна АллахӀ Дела, АллахӀ Дала. Оцу къематдийнах вай теша далахь, оцу къематдийнахь хир ду аьллачех теша дезаш ду шуна вай. Оцу къематдийнахь хир ду аьллачех, يا عباد الله، الإيمان بالميزان, мизан терзанах теша дезаш ду шуна вай. الذي توزن به أعمال العباد, вай еш хилла йолуш йолу Ӏамалш ерриге юстур йолуш, узур йолуш ю шуна цу терзи тӀехь. وهو ميزان حقيقي, бакъ долуш долу терза ду шуна иза. Бакъ терза ду иза, له لسان وكفتان, шен шиъ кад болуш, шен шиъ агӀо йолуш, وهو من أمور الآخرة. Ма-дарра аьлча, эхарт дена, эхарт къайленех цхьа къайле ю иза, التي نؤمن بها كما جاءت. Пайхамар хьадисехь ма-дарра вай теша дезаш долуш йолчу билгалонех, къайлаха йолчу, къайлаха болчу балхех, пайхамар вай бийцина болуш болчу балхех цхьа болх бу и. Вайна и ма-диццара цунах теша дезаш ду вай. ولا نبحث عن كيفيتها. Цуьнан куц-кеп лехар вай декхар дац шуна, вай хӀоран цхьанне тӀехь дац шуна иза. والحكمة في وزن الأعمال. Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, цу дийнахь и терза хир долуш ду шуна, оцу терзи тӀе вай мел йина йолуш йолу Ӏамал, диканиг цхьана агӀор, вониг цхьана агӀор охьайуьллур йолуш ю шуна. Бахьана хӀун ду иза, хьикмат хӀун ду? في وزن الأعمال هو ظهور كمال عدل الله سبحانه وتعالى. АллахӀ Делан нийсо, АллахӀ Делан нийсо йолуш, нийсо еш хилар билгало ю шуна иза. وإظهار مقادير الأعمال والحسنات والسيئات. Вай дина долуш долу диканаш, вай дина долуш долу вонаш, цуьнан барамаш мел бу, хӀоранна а бустур болуш бу шуна вай барамаш. Моццул диканийн барам бу хьан терзи тӀехь, моццул вонийн терзан, моццул вонийн барам бу хьан терзи тӀехь, хӀоранна а хаа деза шуна вай и терза АллахӀ Дала дӀахӀоттор долуш дуй. ليكون الجزاء, бекхам хилийтар дуьхьа ду шуна и шадерг. Дала боху Къуръан чохь: فمن ثقلت موازينه, мила валахь шен терза даздинарг, диканийн терза, и диканийн агӀо яздинарг мила валахь, فأولئك هم المفلحون, уьш декъала хилларш бу шуна. ومن خفت, мила валахь, موازينه, шен терза дайдинарг, шен диканийн терза охьадайдинарг тӀехь хӀумма а йоцуш, فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. Дала лардойла вай жоьжахатех. Жоьжахати чохь лаьттар бу-кх уьш даиман. Ма дакъаза, шаьш шайн дакъаза баьхна нах бу уьш, боху Дала. ومعنى ذلك, цуьнан маьӀна хӀун ду? أن من رجحت حسناته على سيئاته. Шен диканийн терза шен вонаш тӀехь совдаьлларг мила валахь, فأولئك هم المفلحون, уьш декъала хилар гойту вайна. الفائزون الناجون من النار. Жоьжахатех хьалхабевр хилар гойту оцу балхо, оцу аяташа вайна гойтуш дерг и ду. Вайгахь диканаш, вайгахь дика хӀуманаш совдийлахь, тӀаккха хир долуш ду вай декъала, вайгахь вон хӀуманаш совдийлахь, тӀаккха вай дакъаза дер ду боху маьӀна ду цуьнан иза. АллахӀ Дала лардойла вай дакъаза довларх. أيها المسلمون، يتعلق بالميزان خمسة أمور. Тахана вайна хаа дезаш пхи хӀума ду шуна оцу терзанах хоттаделла. И терза дӀахӀоттор дуй вай хӀора тешаш хилча. Оцу терзан тӀе вай Ӏамалш охьайохкур юй вайна хууш хилча, вай цунах дог тешна хилча, вайна хаа дезаш кхин пхи хӀума ду шуна. الأمر الأول، أولها أن الحسنة بعشر أمثالها. Вай мел деш долу дика хӀума АллахӀ Дала 10 декъе сов ял ю шуна кечйина. 10 тӀера дуьйна дӀа إلى 700 ضعف. 700 декъе сов долуш ду шуна вай мел деш долу дика хӀума, цхьа дика хӀума, цунна хуьлуш болу бекхам, цунна дуьхьал, цунна хуьлуш йолу ял оцу терзан тӀехь хиннарг 10 декъа тӀера 700 декъе, я кхин цул сов, 7000 сов хир ю аьлла шуна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И бахьана хӀун ду хаьий шуна? وهذا من سعة رحمة الله بعباده. АллахӀ къинхетам боккха хилар, АллахӀ шен лайшха къинхетаме хилар билгало ю шуна иза. فتح لهم من أبواب الخير. Дуккха дика хӀуманаш АллахӀ Дала довзийтина вайна, элчий ваийтина. И дика хӀума вай цхьа хӀума дича, цунна дуьхьал оццул дукха бекхамаш оцу терзан тӀе боьхкур болуш. فجعل الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف، إلى أضعاف كثيرة. وأما السيئة, амма вон хӀума вайгахь, вай деш долу вон хӀума, Ӏеса долуш долу хӀума, فجزاؤها مثلها, цунна дуьхьал ахь дина долуш долчу воне хьаьжжина бекхам хир болуш бу хьуна. وكذلك من هم بحسنة, амма дика хӀума дан дагадеанарг мила валахь вайна юккъехь цхьаъ, كتبت له حسنة, и хӀума цо ца дичи, цхьа дика дӀаяздеш ду шуна цунна. وإن لم يعملها. ومن هم بسيئة لم تكتب, вон хӀума дагадеанарг мила валахь, цхьа вониг дийр ду аьлла, цо и дан ца дахь, لم تكتب, и хӀума дӀаяздеш дац шуна. فإن تركها لله كتبت حسنة, и шена дагадеана долуш долу вон хӀума цо Делан дуьхьа Ӏаддитахь, цхьа дика дӀаяздеш ду шуна оцу стагана. وكذلك شرع الله لعباده أعمالا قليلة وحسناتها كثيرة. АллахӀ Дала Шен лайшна дуккха а Ӏамалш билгалйина шуна, пайхамаре билгалъяйтина шуна, и Ӏамалш йичахь дуккха а хила долуш долу диканаш совбой болуш. وأخبر الله تعالى أن الحسنات يذهبن السيئات. АллахӀ Дала хаийтина шуна, оцу вай деш долуш долу дикачу хӀуманаша вайх долуш долу вониг дӀадоккхий. وأعجب من هذا كله أن من تاب من ذنوبه مهما عظمت توبة نصوحة صادقة. Мел доккха хьан къа хиларх, оцу къих хьо вала ма-веззара юхавалахь, ахь тоба дан ма-деззара насухь долуш долу тоба, шайн бехкамашца долуш долу тоба ахь дахь, وعمل صالحا, цул тӀаьхьа дика Ӏамалш еш хьо дӀахӀоттахь, فإن الله يبدل سيئاته. Хьох дийлина долуш долу мел долу вон Дала хуьйцур долуш ду-кх. Ойла ехь, хуьйцур долуш ду уьш. يبدل سيئاته حسنات. Хьох мел даьлла долуш долу вониг ахь бакъ долуш долу тоба дахь, хьо дохко а ваьлла, тоба а дина тӀеверзахь, цул тӀаьхьа дика Ӏамал еш хьо дӀахӀоттахь, хьох дийлина долуш долу дерриг а къинош дика Ӏамал йича санна хуьйцур долуш АллахӀ Дела ма ву. فما الذي تريد بعد ذلك يا عباد الله؟ Вай леш, тахана цул тӀаьхьа кхин хӀун ду вайна оьшуш? ХӀун ду тахана вониг шегахь долуш волу стаг? أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Я АллахӀ, суна гечдехьа аьлла, шегахь долуш долу вониг, доккханиг Ӏадда а дитина, АллахӀана тӀе а вирзина, АллахӀе шена гечдар доьхуш, дикачу Ӏамалшкахь сов вала, сов ца вала хӀун бахьана ду техьа цунна? Цул тӀаьхьа, أيها المسلمون، قال النبي عليه الصلاة والسلام: ولا يهلك على الله إلا هالك. Оцу кепара АллахӀ Дала оццул шен комаьршо, оццул боккха къинхетам, оццул меттиг шена биллашехь, беллашехь, оццул диканийн неӀ шена хьайиллинчехь, и Делан диканан неӀ шена йиллий ца хууш волуш волу лай, иза АллахӀо зулам деш дац-кх цунна, иза ша шен хӀаллакьхуьлуш стаг ву-кх иза. Ша шен гуш лаьтташ хӀаллаквеш стаг ву-кх иза. Ша шен жоьжахати чу кхуьуш ву-кх цо. Боккъала оцу хьалхарчу хӀумангахь, оцу мизан-терзанах хӀоттаделла долуш долу вайна хаа дезаш дерг а, вай деш долуш долу мел долу дика хӀума АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала 10 декъа тӀера 700 декъе сов долуш диканаш дӀа а яздеш, вай диканийн терза даздеш ду шуна. Иштта вайна хаа деза шуна хӀоранна а шегахь вониг далахь, дохко а ваьлла ша тоба дича, бакъ долуш долу тоба дича, и хьан хила долуш долу вонаш, эцу воне агӀор оцу терзан кеда чу доьхкуш долу вонаш, церах диканаш дийр долуш хилар. АллахӀ къинхетаме хилар, и хаа деза вайна. الأمر الثاني, шолгӀаниг хӀун ду вайна оцу мизан-терзанах вай тешаш хилла дӀахӀиттинчул тӀаьхьа, أنه ليس كل حسنة يأتي بها العبد توضع في الميزان. ХӀара ду уггар коьртаниг. Вайна массарна а хаа дезаш ма ду, тахана аса дика хӀума дича, и дика хӀума динера аьлла, оцу тӀедуьллур долуш дац шуна иза. Оцу терзан тӀедуьллур долуш дац иза. وإنما الحسنة التي توضع في الميزان مقابل السيئة هي الحسنة المقبولة. АллахӀ Дала къобалдина долуш долу дика хӀума ду шуна иза. ХӀорамма а дика хӀума дичхьана, и стагга ша дина долуш долчу дикачу хӀуманах Ӏеха а велла, ша дина долуш долчу дикачу хӀуманца Ӏеха а велла, нахала ша лакхара хеташ дӀахӀуттур ма вара тӀаккха-м. ТӀаккха-м и хууш хилча, тахана шех дуьйлуш долу вонаш, уьш а церан чот еш, шех дуьйлуш долуш долу диканаш а церан чот еш. Юха тӀаккха сан диканаш совдевлла, со хӀинца декъала хилла аьлла паргӀатвер ма вара хӀора а, бакъ ма дац иза. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала къобал динарг бен, ахь мел дукха Ӏамалш ярх а, къобал йинарг бен цу тӀехь хир йолуш яц иза. فيجب على المؤمن, цундела вай хӀоран декхар ду шуна, أن يعلم ذلك, и хаа, كي لا يغتر ويعجب بعمله, вай цхьа а Ӏехавала везаш вац шуна, ша дика Ӏамал еш вара аьлла. فيقول: أنا صليت كذا وكذا, ас хӀоккхул Дела хьахийна, ас хӀоккхул ламаз дина, ас хӀоккхул марха кхаьбна, وتصدقت وقرأت القرآن, ас масийттаза Къуръан дешна, ас сагӀа делла, وغير ذلك من الأعمال، فإن العبد قد يعمل العمل الكثير ولا يقبل منه إلا قليل. Хийла лайно дукха Ӏамал йо цо, АллахӀ Дала цхьа кӀеззиг ерг бен цунна къобал ца еш. Цундела, عباد الله، فالحسنة المقبولة, Дала къобалйина йолуш йолу Ӏамал, Дала къобалйина долуш долу дика хӀун ду хаьий шуна? هي التي يتحقق فيها شرطان. Ши бехкам вай даиман буьйцуш болуш болу, ши бехкам хила безаш бу-кх ахь деш долчу дикачу хӀумангахь. И хӀун ду? هو الإخلاص لله. Ахь деш долу хӀума АллахӀ дуьхьа хила дезаш ду иза. ЦӀена доггах АллахӀ дуьхьа хила дезаш ду иза, оцу къематдене сатуьйсуш. وموافقة العمل لهدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Пайхамар деанчуьнца догӀуш хила дезаш ду ахь деш долу дика хӀума. Ахь хьуна дика хетарх пайда бац ахь деш долу хӀума. Ахь деш долу хӀума пайхамар динчуьнца догӀуш хила дезаш ду иза. Мувафакъ хила езаш ю цунах. Цундела هذه الحسنة، لأن الإسلام شرط أساس في كل عمل. Цул совнах стаг бусалба хила везаш ву, бакъдолуш долу ийман шегахь хилийта дезаш ду. Цундела бусалба волу стаг ца йича, и Ӏамал оцу дикане кхочуш вац иза, дика дӀаяздеш дац цунна. Цундела даиманна со диканиг ву, ас диканиг до бахарх пайда бац шуна, оцу диканца вай ихлас дацахь. Яъни цуьнан маьӀна хӀун ду? Вай диканиг дечу хенахь цунна юххехь рияъах вай ларлуш, показуха, моттаргӀаш нахала лелаярх вай ларлуш вай и деш дацахь, тӀаккха пайда боций хоуьйту шуна цо. والأمر الثالث, кхозлагӀа болх хӀун бу вайн мизан-терзанах хаа безаш? فهو حقوق العباد ألا يتركها العبد ولا يهملها. Вай вовшаш юккъехь долуш долу хьакъаш, вай вовшийн декхарш, вовшашна юкъаметтигаш вайна юккъехь йолуш йолу, иза мизан-терзанца. Цу хьокъехь мизан-терзан тӀехь а дика Ӏамалш еш, вовшашца долуш долу галдаьлчий бала боцуш хьо хилахь, иза бакъ дац хьуна. وقد يكون سببا لذهاب الحسنات. Тахана вайна юккъехь йолуш йолу юкъаметтигаш галъевлла, вовшийн гӀийбаташ дича, вовшийн намиматаш дича, вовшийн даьхний тӀекхийдича, вовшийн сиш тӀекхийдича, цунна хӀун хуьлуш ду хаьий шуна оцу стагана? Ша мел йина йолуш йолу дика Ӏамал дӀа а яьлла карор ду-кх цунна, шен мизан-терза дайделла карор ду цунна. Пайхамара аьлла, عليه الصلاة والسلام: إن المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. Дала лардойла вай цунах. Оцу стага къахьегна цо дуьнен тӀехь, хаза нехан санна Ӏамал йина цо, дика диканаш, хьасанаташ гулдина цо. Амма цхьана стагана чам байина цо, вукху стагана кхин чам байина цо, хӀокхунна муьшка йина цо, вукхунна даьхни диа цо, вукхунна сий тӀекхойдина иза, вукхунна харцдерг дийцина цо, вукхунна доцург аьлла цо. ТӀаккха и ша мел йолуш йолу, ша йина йолуш йолу хьасанаташ, и дика Ӏамалш дӀа а евлла, юха цул тӀаьхьа шен дика Ӏамалш дӀа а евлла, юха оцу нехан вонаш шен терзан тӀехь карор ду шуна оцу стагана. И ву шуна баккъала а обанкротиться, банкротехь волу стаг, яъни муфлис и ву шуна. И ву шуна бахам дӀабаьлларг, и ву шуна шен бахамах ваьлларг, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, лераме бусалба нах, вай даиман дуьйцуш ду шуна, вай даиман хьехош ду шуна, тахана со дика стаг ву, ас дика хӀума деш ду, сан дика дуккха хьасанаташ ду бахарх пайда бац шуна. Вай вовшашца йолуш йолу юкъаметтиг вай ларъеш ца хилча, вай вовшийн даиманна вовшашца болу ларам вай дӀабалахь, вай вовшийн сий лар ца дахь, вай вовшашца гӀиллакхе ца хилахь, вай вовшашца мелла а чӀогӀа экам ца хилахь, бакъ дац шуна иза. Со сайн диканашца со хьалхавер ву бохург бакъ дац шуна. Цундела вайна хаа деза, вай цхьаьна лийча, вай цхьаьна доцург аьлча, вай цхьаьна чам байча, вай диканаш дӀадовлуш дуй хаа ма деза вайна оцу тӀе а доьгӀна. Вай диканийн терза ваьш дайдеш дуй хаа деза вайна. АллахӀ Деле доьху вай баккъала а диканийн терзанаш даздинчех дойла вай Дала. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم فاستغفروه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، فإن أعظم الحسنات عند الله هي حسنة التوحيد. Кхана догӀун долчу къематдийнахь, лераме бусалба нах, уггаре доккха дика, уггаре дика хӀума вайгахь хила дезаш дерг оцу терзан тӀехь, вай диканийн терза даздина дерг хӀун ду хаьий шуна? ألا وهو حسنة التوحيد. Вайгахь тавхьид хилар ду шуна. Дела цхьаъ веш, Дела ма веззара, АллахӀ Дела цхьаъ веш хила дезаш ду шуна вай. شهادة أن لا إله إلا الله، أي لا معبود بحق إلا الله. Кхин Дела вац бакъонца шена Ӏибадат дан, АллахӀ воцург аьлла тоьшалла дина. Оцу ширке яцаш, Делаца накъост мел лоцуш долу хӀума хӀун ду хьаьжна, цунна тӀе мел боьдуш болу некъ, цунах вай юха ца довлахь. Цунах юха довлар, АллахӀ вай ван ма везар цхьаъ вар, и ду шуна, وأن محمدا رسول الله, Мухьаммад Делан элча ву аьлла, وهي مفتاح الحسنات الأخرى, вай кхидӀа еш йолуш йолу Ӏамалш ерриге а цуьнан догӀа ду шуна иза. Тахана вайгахь тавхьид, АллахӀ ван ма везар вай цхьаъ вар, вайна юккъера сихьарш, гозбончаллаш, ширкияташ, тахана дика нах бу бохуш, вайна юккъе дӀаихна болуш болчу дикачу нахе кхойкхуш ду тхо, цаьргара орца доьху оха бохуш долу и хӀуманаш вайна юкъара дӀа ца даьхча, вай мел дукха хӀуманаш дийцарх, вай мел чӀогӀа дика нах ду бахарх пайда бац шуна цунна. Цундела, أيها المسلمون, уггаре доккха дика, الحسنة العظيمة هو التوحيد, Дела цхьаъ вар ду шуна иза. Хила ма-деззара долуш долу тавхьид вайгахь хилар ду шуна иза. Оцу Дела цхьаъ ца варна тӀе мел доьдуш долу хӀума вайгара дӀадаккхар ду шуна иза. Цул тӀаьхьа, أيها المسلمون، فالأمر الخامس, тӀаьххьара пхоьалгӀа хӀума вайна хаа дезаш долу, мизан-терзанах лаьцна, къематде тӀедеача, мизан-терза хир дуй хии вайна, къематде тӀедеача, вай мел еш йолу дика Ӏамал, вай мел еш йолу вон Ӏамал юстур юй хии вайна, диканийн шен барам совбалахь, декъала хилар хии вайна тахана, вонийн барам совбалахь, декъаза девр хилар хии вайна. ПхоьалгӀа хӀума хӀун ду вайна хаа дезаш оцу мизан-терзанах лаьцна? من الأمور الخمسة المتعلقة بالميزان يوم القيامة هو أن أعظم السيئات. Оцу терзан тӀехь уггаре а хьан вонийн терза дазден долу доккханиг хӀун ду хаа деза вайна. ألا وهو وأكبرها, уггар доккханиг, سيئة الشرك, Делаца накъост лацар ду шуна. Делаца накъост лоцуш волу стаг шен диканийн терза дайдина ву шуна, шен вонийн терза охьатаӀийна ву шуна, шен вонийн терза даздина ву шуна иза. والشرك يا عباد الله, и ширк бохург хӀун ду те тӀаккха? И ширк бохург жаӀар дӀа а хӀоттийна, хӀара сан Дела ву аьллачхьана цу тӀехь чекхдолуш ду техьа иза? Я АллахӀ цӀийцхьана Ӏийса, Ӏалайхиссалам, Делан кӀант ву аьллачхьана, и бен доцуш ду техьа и ширк? И хаа деза вайна. ألا وهو, и хӀун ду аьлча, أن تجعل لله ندا في ألوهيته. Дела цхьаъ варехь, шена бен Ӏибадат дан ца дезарехь, АллахӀан шена бен Ӏибадат дан дезаш доцуш долчу хӀуманашкахь АллахӀах кхиниг ахь тарвар, иза ду цу юкъа догӀуш. Делаца накъост лацар бохург, ширк бохург, улухӀия, АллахӀан шен долуш долу Ӏибадат. Тахана вай дуьйцуш дерг даиман вай нах, الدعاء هو العبادة аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. ДоӀа дар, кхайкхар, истигӀаса, орца дехар, дӀабаханчаьрга, иза АллахӀе хила дезаш дара шуна вай. АллахӀе деха дезаш ду шуна вай, АллахӀе кхайкха дезаш ду шуна вай, бохуш долу хӀума. Цул совнаха уьш АллахӀе ницкъаш цаьргахь бу моттар. Уьш юха хӀокху дуьнен тӀе богӀур бу, уьш хьабогӀур болуш бу, уьш денлур болуш бу, бохуш болуш болу и кхетамаш. АллахӀ субхьанаху ва таӀала вийцина вайна дӀабаханчарах юхавогӀун верг мила ву? ألا وهو عيسى عليه السلام. Ӏийса ву вайна юхавогӀун верг. Амма Ӏийсал тӀаьхьа, Ӏийса воцург цхьа а дӀабаханчех хӀара юхавогӀур ву, важа юхавогӀур ву аьлла билгалвина вац. Цундела и тайпа тешамаш, и тайпа кхетамаш тахана даг чу боьхкина, и тайпа кхетамаш тӀехь, и кхетамаш шайн хилла ца Ӏаш, нехан уьш хила беза бохуш. Со тӀаккха диканиг деш ву, ас хьасанат, ас дика хӀуманаш до бохуш, и кхайкхамаш а беш, бакъдуй техьа иза? Уггаре, уггаре доккханиг, и терза, мизан терза охьатаӀон дерг Делаца накъост лацар. أي في ألوهيته أو في ربوبيته. АллахӀ Робб хилар тӀехь, Цуьнан бен ницкъ ца кхочуш долу хӀуманаш, рицкъ далар, кхоллар, кхобуш, кхиош, хӀан-хӀа, ас до. Ас до и санна дерг, ас нах дийна буьтту, ас нах денбо, ас нахана рицкъ ло, бохуш долуш долу и хӀуманаш, шегара дийлийтар, أو أسمائه وصفاته, АллахӀан сифаташ, АллахӀан цӀерашца Дела цхьаъ ван веш ву вай. АллахӀан цӀераш, сифаташ хийца гӀерташ. ХӀан-хӀа, иштта дац иза, иштта маьӀна дац цуьнан, мажаз дан деза цуьнан маьӀна, вуьшта дан деза цуьнан маьӀна бохуш. АллахӀ ван ма-веззара цхьаъ ца веш. АллахӀа шена делла долуш долу сифат, шена там болчу кепара цунна шена Ӏад ца дуьтуш, кхечунах тара ван ца гӀерташ, ليس كمثله شيء وهو السميع العليم، السميع البصير. Цунах тера хӀумма дац, ма боху Дала Ша, хезаш ву Ша, гуш ву Ша. Цундела АллахӀ Шен цӀерашца цхьаъ ван везачу меттехь, и меттехь вай, вайгара гӀалаташ дуьйлуьйтуш хилча, иштта улухӀият долуш долчу тавхьид тӀехь вайгара гӀалаташ дуьйлуьйтуш хилча, тӀаккха ца кхоьру вай Дала аьллачунах: «لئن أشركت ليحبطن عملك». Ахь Делаца накъост лацахь, хьан ерриг Ӏамал юхур йолуш ю хьуна, хьан ерриг Ӏамал йовр йолуш ю хьуна аьлла долуш долчу дашах ца кхоьру вай, оцу дашна кӀел даьхкина ца кхоьру вай тахана, и тайпа кхетамаш, и тайпа болуш болу тешамаш чу боьхкина вай лелча. فكما أن الحدث إذا دخل في الطهارة. Ойла еш тахана ламаз деш ву-кх стаг дено сарралц, нафилат ламазаш деш ву иза, дуккха а ламазаш ди-кх цо. Амма أفسدها حدث, ламаз карара даьлча, цо мел дина долуш долу ламазаш ламаз карахь а доцуш, и ламаз хуьлий цуьнан? Ламаз хила ма ца хуьлу цуьнан. Оццул къахьегарх и ламаз дар ял хуьлий цуьнан? Ца хуьлу цуьнан. وإذا دخل في الصلاة أبطلها. Тахана стаг ваха а вахана дӀахӀоьттуш, ламаз карахь а доцуш, и ламаз дукха чӀогӀа хаза ди-кх цо, Къуръан доьшуш, хазачу мукъамехь, массо а тӀаьхьа мел верг велха а воьлхуш, хаза дийши цо, чӀогӀа дика ламаз ди цо, амма ламаз карахь доцуш, я ламаз дуьйхи цунна, и ламаз къобал хуьлий цунна? Къобал ма ца хуьлу цунна. Иштта, فكذلك الشرك والعياذ بالله, Дала лардойла вай. Иштта ду ширк, Делаца накъост лоцуш долу хӀума, вай мел дина долуш долу дика хӀума. وهذا مما يدل على أن الشرك لا تنفع معه الحسنات. Вай дика болхуш бан бахарх пайда ма бац. Вайца Дела цхьаъ вар и хила ма-деззара вайгахь вай гучудоккхуш ца хилча, Делаца накъост лацар тӀебоьдуш болу некъаш, قد كثرت, уьш вайгахь дуккха гучубуьйлуш хилча. ولذلك قالت عائشة رضي الله عنها. АллахӀ реза хуьлийла Ӏайшан, вайн нана, цо аьлла долчу хьадисца дерзор ду-кх вай хутба. إن عبد الله بن جدعان, аьлла цо пайхамаре. ӀабдуллахӀ ибн ЖудӀан бохуш цхьа стаг хилла, Абу Бакр цӀийнах волуш. كان في الجاهلية, бусалба дин тӀедале хьалха, يقري الضيف ويصل الرحم. Хьаша-да веача, хьаша-да чӀогӀа лоруш хилла-кх цо. Хьаша-да ларар мел доккха хьасана ду, мел доккха дика ду иза, терза даздийр долуш. И деш хилла-кх оцу стаг, бусалба дин тӀедале хилла иза. Мушрик волуш кхелхина, кафир волуш кхелхина стаг ву иза, Ӏайшас вуьйцуш вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьихь хьадис ду иза. ويصل الرحم, шен гергара цхьа а стаг вуьтуш ца хилла-кх цо, гергарло лелош бен. Гергарчу нахаца даим зӀе латтош хилла-кх иза. ويفك العان, иштта долахь волу лай маьрша вуьтуш хилла-кх цо шен аьтту баьлча. ويحسن الجوار, лулахь а чӀогӀа хаза чекхволуш хилла и стаг. فأثنيت عليه، هل نفعه ذلك يا رسول الله؟ Цунна пайда хир буй техьа, цо йина йолуш йолчу оцу дикачу Ӏамалш тӀехь, дикачу агӀор пайда хир буй цунна? Яъни вуьшта аьлча, диканийн терза дазлур дуй цунна, аьлла хаьттара ша элчане. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Элчано элира тӀаккха: لا، إنه لم يقل يوما: اللهم اغفر لي خطيئتي يوم الدين. Цкъа а аьлла стаг ма вац иза: АллахӀ Деле, я АллахӀ, соьх даьлла долуш долу ширк, ас деш долуш долу хӀара ширк гечдехьа суна, я АллахӀ, аьлла тоба дина вирзина ма вац иза шен ширках. Дела цхьаъ ца веш стаг ма хилла иза, АллахӀа цунна цхьа а Ӏамал къобал йийр яц хьуна, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу хьадисо хӀун гойту? Оцу хьадисо гойту чӀогӀа кхераме хилар, Делаца накъост лоцуш долуш долчу хӀуманаш тӀебоьдуш болу некъ а дӀакъовла безаш хилар гойту цо. Цундела, أيها المسلمون، فنسأل الله, АллахӀ Деле доьху вай баккъала а, أن يثقل موازيننا, АллахӀ Дала вай диканийн терзаза дойла. وأن يجعلنا من المقبولين الفائزين. Вай мел деш долу дика хӀума Дала къобалдеш, и дика хӀума деш долчех хилийтойла вай Дала. وأن يعيذنا من شرور أنفسنا. АллахӀ Дала вай кийранашкахь долу вониг хьала а даьлла, юьхьӀаьржа хӀиттах Дала лардойла вай. وسيئات أعمالنا. Иштта вай леларехь вай мел еш йолу вочу Ӏамалх Дала лардойла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.